สวัสดี dawqcawq puq ma de lawr. Iqnan khawfni ngaq nae jawrluf nga lawr, arnav tiv duibuq guq ma de. Iqnan aqgar jawrluf nga nar, bawrtsanq lar taq aqyuif aqnyir deuq, iqnan bawrtsanq tsanqkhav lawr. Bawrtsanq tsanqkhav laer kur mae-euq laer, bawrtsanq armyav jav gar ler nae tov-aer tiqnan lawr. Uqnyoer lof mur maqhaer laf-euq lawr. Aqjeq aer laf nga, saqdeuf naqpar saqpir laer, caerpyur laer, caerpyur laer yurlaf daef ma. Aqnyir deuq caerpyur laer heu nyiq jeq yurlaf daef ma. Nymrba aqjeq jeq, bawrtsanq bawrdanr aqjeq jeq pov nae janrdzaq nga laer haw ma lawr. Aqnyir deuq jir nar micaer laer miqdiq laer anr nga lawr. Aqnyir deuq arlawr, miqdiq nar gar anr-a de. Gar anr-a, aqnyir deuq dawq tov nar jawq tiqkawv lof-aer par can te ma, can te ma, aqjeq jeq puq le nga laer. Arlawr, yawqha byawq lar par ghae maqngeur-a. Aqnyir deuq gar bawrtsanq gar lar ngae jawr ngae tiqjawr lawr. Bawrtsanq-anr ni maqlar-euq ghawqmyan byan nya. Aqnyir deuq teumirnae nan bawrtsanq lar nae uqnyoer lof mur janrdzaq laer lawr, nymr aqjeq jeq puq le nga laer par can te naeqlaf arlawr. Aqnyir deuq arlawr, par can te ma lawr, aqjeq jeq jav nga laer ya haw-ir ngar de. Hu. Danq laer nga. Or, heugar cancan lar nar, ardu lof mur ka taq laer ghawqmya jeq ka taq nga. Aqnyir deuq-aer, aerkhawf ni heu nar nmr maqsar de aqcawq-euq mirnae lawr. Heugar urcuf jav nga. Bawrtsanq bawdzer le anr ghae ma. Aqnyir deuq, aqyuif aqnyir deuq gar hawlar sher, aqciv lar jeq, aqciv lar jeq-euq gar baenae ngaqduq dur sanr jav nga arlawr. Aqjeq arcoer maqsiq ngar sher nawr tiqpov hawsher aqyuif aqnyir deuq. Heu dzaqnya maqdzaqnya maqsiq ngaq nae noeq maqdzaqnya paq mirnae iqnan maqsar siq arlawr. Maerpir dur sanr nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Dzaqnya maqdzaqnya maqsiq aerkhawf ni heu nar maqduq maqciq-eu nya mirnae iqnan-aq. Maqsar siq arlawr, heu maqsar siq yawqjeq yawqpov mar gar jeq mae dzaqnya mae aer gar dur mae. Aer heugar ni jav nga, heugar tiqpyawr sher. Heugar jav heu nar uqloe maqdar geur nga sher nawr. Heu dzaqnya nga laer aer mae nae nawr ngaqma aer-eu lawr. Jav nar sar khof lef laer. Tiqpov par bi haw ma aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni maqduq maqcir nya ngaq-anr nymrba heu ngaqma tiqpov par narhaq ma video bi haw nae lawr. Heujeq mae laf laer aqyuif aqnyir deuq ni aernaeq laf ya mae deuq gar baenae aqjox kur le lawr. Ngaq-anr maqduq maqcir nya. Bawrtsanq gar lar ngae tiqjawr ghawqmya jeq yapuq yamawr nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq jeq par jav nga laer laer cancan par can mar siq arlawr, ghawqmya jeq yamawr le nga. Sher heu ni maerpir arcoer jeq nga. Bawrtsanq maerpir jeq nga maqngeur-a maqngeur. Jawq bawdzer le ma. Nar huiq maqsiq nga. Aqnymr nar gar baenae bawrtsanq laer nya nga aqyuif aqnyir deuq, arbawr bawrma ni bawr laer sher nawr. Arbawr bawrma arnav muiq nga sher nawr uqloe maqdar. Arnav uqduq smqbu nga laer. Heugar bawrtsanq yawhuiq gar lar keuv taq nga aqyuif aqnyir deuq laf lawr. Nymr aqjeq jeq pov paq nga laer nga loq nga jaev loq mur ardu loq mur. Ardu paer myav nga du loq mur yapov nga. Maqngeur nar teu maqngeur nar tiqjeq dzaq jeq maqpov mawr nya nga arlawr, gar bawrtsanq laer ka nar lawr. Aerkhawf ni nymr teu daef maqngeur aqjeq puq le nga laer par haw-aer mar jawq tiqkawv lof-aer par can te laf arlawr. Arnav byawq par nga aqyuif aqnyir deuq. Paerduq paerlaer laer kur aqyuif aqnyir deuq-aer, uqnyoer nar arpaf laer ghae lawr. Heu ni aqciv sar mar lawq gar ghawqmya nuq-ar. Haeq sher nar aqyuif aqnyir deuq-aer heu nar laer ghae nga lurpaf dur sanr nga lawr. Mawrlar nga laq heu dzaqnya de dzaqnya heu ni aqciv sar nae ya bi jav ngar aqjeq mir nga nar nymrba tiqjeq dzaq jeq maqjav nar heu, heu ni lawr nga loq nga jaev naeq-aer tov-aer tsafkeuq nae lawr. Tsafkeuq nae dzaq ni tiqseur tiqseur yawkeuv-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq-aer uqnyoer lawr paerduq paerlaer laer kur-eu khawf ni, lof dzaq lof myav sar-a ma lawr tov nar heu tiqjeq ya dzanr iqnan. Pawqcu cu nae uvtaq ma. Tiq hmq ya dzanr ma tov nar yawqjeq yawpov ma aqjeq jeq dzaq jeq jav nga laer. Aqjeq mawr-aer, or byaq byaq aqyuif aqnyir deuq-aer. Or byaq boe nga-aer gar yawqpov yawf ya hawlar jeq ngar aqjeq byaq maqsiq ngar aqyuif aqnyir deuq. Byaq byaq uir-anr jeq ngar. Mawr-ar myav laf lor. Ur, byaq armyav anr maqsiq ngar aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq byaq maqngar. Mawrlar paq lawr. Arlor lor. Or yawqgar yawqpar le myav byaq dzanr nga byaq. Ur, arhmr ni jav nga aqyuif aqnyir deuq gar. Seur dawqpae teu sher. Gar hmr nga ghawqmya ngar. Arni maqdzaq lof nga aqyuif aqnyir deuq aqciv civ daef mir lawr ghawqmya nga laer paer nya siq. Ghawqmya maqmyaq mir maqdzaq lof nga lawr. Heumya daef mirnae laer mqpar sar mar lawq heu nar lawr. Yawqjeq yapov mawr myav. Arlawq car pyur ni jur urcuf ni maeqlar myav aqyuif aqnyir deuq aqnymr nar urcuf yapov povdawr nya de. Urcuf povdawr mar tiqpov. Arlawq uqcar car lar. Uqcar ni car lawq jir nar ngaq urcuf lawr. Khoernae pov urcuf arnav maer maqsiq aqyuif aqnyir deuq aqnymr nar urcuf guir jir-anq laer urcuf ni maqpi laf arlawq. Urcuf ni maqpi laf mir-aer urcuf ni maeqlar myav jeq dzanr paq maqsiq nga. Aqciv civ ma-ar bardawq ngaq-eu ircuf sher nawr-aq, heuni maqdawr nya nga lawq yawjawf mir-aer. Tov-aer nar heu duqkhanq taq nae bi jav nga-iq nyir deuq heu aqciv duqkhanq khanq nae lawr. Urcuf sher nawr aqciv civ ma-ar bardawq ngaq-iq nyir deuq sher nawr. Teumirnae gar duqkhanq taq-aer bi jav nae urcuf-aq bi danqlanr nga. Aqciv duqkhanq nav nae muiq nar urcuf maqpar dawr-iq nan. Urcuf guir jir ngaq le. Aqyuif aqnyir deuq lawr, gar urcuf ni maqjav mir-aer saqlaer nga lawr iqnan-aq. Urcuf navnav tser paq mrnoeq mirnae gar baenae aqciv duqkhanq taq nae lawr. Nymrba urcuf aqyawf yawf laer arbi danq nga. Maqngeur nar iqnan-aq urcuf dawr maqjav ni ya saq nga-iq nyir deuq. Laer duqkhanq taq-aer bi jav nae, urcuf aqciv danqlar-eu jaev gui taq nae nymrba. Urcuf-eu maqdanqlar kaq-aer baenae baqtsanr nga loq nga jaev lawqmur jaev-aer tawq ma lawq. Ngaqdu jav nar ngaqdu sar laer lawr. Tov nar nymrba ngaqdu sar nae aqjox jov-aer janr nga laer tiqkawv lof par haw ma lawq. Heu laf nar heu laer bi jav tawq ma. Aqyuif aqnyir deuq gar-aer. Haeq gar hawlar gar hawlar. Dawqpaeq gar anr-eu kuir dzaeq jeq. Dzaqnya le aqnyir deuq gar anr nawmaf daq mqdzaq haw maqsiq lawr. Mirni bawrtsanq bawrdawr dzawr ngae tiqjawr lawr. Ngaq loq lawqmur loq. Ngaq jaev lawqmur jaev nae dzaq-eu. Yawkuir-a. Heu nar baqtsanr nga bae nga baw-eu aqyawf-euq dawqpaeq nga lawr. Heugar-aer heu tsawrni yawkuir de. Marbaq dur sanr ngae lawr. Nymrba nga loq ni par loq ma lawr. Uqnyo heu tsaf nae yadzaq nga iqnan. Har puq le jeq daef tov-aer tsaf nae yadzaq nga par ghae nya nga. Maeq lar sanqbof. Urcuf maeq laer mir-a nymr nar. Nga loq nga jaev jaev-a ma lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, aqnymr nar aqjeq-a dzanr nga nar. Urcuf-aer maqsawr lar da baqsiq lawr. Urcuf-aer maqsawr lar dan mirnae gar haqbawq, haqbawq deuv-aer nae lawr. Urcuf khawf anr laftaf-aer aqdeuv nga aqjeq mirnae nar iqnan heu tsafdzaq laftaf lawr jir nar. Urcuf ni maeqlar nya. Dzawq tov nar haqbawq haqkanq deuv mar tiqkawv lof-aer. Urcuf par maeq par maeq-aer hawq par maeq par maeq-aer. Aqdoer doer nya haqkanq nya par deuv coer jeq mya. Yawf ngar-euq ghaq ni par mya hawq maeq maeq mir. Arhu gaqdav nya-ir. Nar teu jeq. Kanq kanq laer. Ya sanqmaf iqnyir deuq haqkanq tiqkanq lar gha laer mawf laf nga. Nar urcuf khawf, nar uqnymr ni gar nae ya dzanr dzaq nga. Aqnymr dzawrluf nar lawr urcuf khawf-anr deuq dzanr laer iqnyir deuq nymr gar. Arnyaf maqnae tawv tser taq lawr ngaq nae gar urcuf dzanr taq heu. Danqlar nar sawrlar nar gar bae nae tiqpov cev cev khawf-anr nae heu nae ya tsaf nga lawr. Heu nae ya dzanr. Mar paef paef-aer sawr maeq lawr, mar paef paef nar, urcuf ghawqmya danr nya nae gar. Urcuf danqlar ngaq yaeq nyir deuq haeq ghawqmya ngar tiqbyan ngar danqlar lawq. Iqnan aqjox ya khawf nga nar arpaf nae khawf ma-aer. Duqganq arcaev nar-anr ngar khawf ni gar khawf-anr dzeur nae lawr. Heugar bae nae uirdzer bi dzer ma nymr aqyawf yawf lawr. Urcuf maeq maeq-aer nya lawr uqshoe ba nae. Urcuf maqya dawr mir. Duqganq arcaev lavsawr nya. Urcuf arnav nar saq-a dur mya lawr. Gar urcuf gui yaf mir lawr. Urcuf danq-ar mya tiv maqgar nga iqnyir deuq-aer. Tov nga lar. Maqya dzanq tsawr-aq. Uqnymr zanr dzaq nya ngar tov nga lar. Urcuf ni, urcuf khawf aqzeur ma iqnyir deuq tov nar. Uqnymr tiqpov par dzanr dzaq-aer ma lawr. Dzaqnyaef-a ngaq iqnyir deuq laf. Tiqjeq maqjav ngaq nymr ka nar uqtsar jaev-aer khav mir-iq nga. Nga loq nga jaev, nga loq nga jaev deuq jaev-aer nae, uqshoe paerduq paerlaer khoer naeq-aer ya dzanr. Aqnymr nar heu, nga loq nga jaev laer lawr, paerduq paerlaer laer teu. Jeq nar heu nar nmr, yawqnawq daef mirnae, aqjeq ghanr maqanr mir lawr. Aqmiq maqsiq aqnyir daq, ni gar saqdeuf naqpir aqpar laf maqde, saqdeuf naqpir aqpar-eu nyaefkeuq nyaefsor nae, naqpar par tiqdawq-anr. Aqciq maqjav, aqciq jav nmr yawkuir mae. Aqciq dawq nymr ba dawr kuir ma lawr, saqdeuq naqbar maqkuir nar khawf ni. Saqpir aqloer. Saqpir dzmq ni dawq-awr nae tov-aer yawkhoeq yawso zanr nae adzaq nga. Bartsanq bardanr lar ngae tiqjawr-a lawr, tov-aer tiqjeq dzaq jeq maqjav nga. Arjav jeq yadzaq nga saerpur. Saerpur daebae nae. Sawr nga le. Jaqmq jaqsawr ni aqciq yaf-anr nae. Tiqseur tiqseur nga tov nga lar, kuirlar paq nga tov nga lar. Nyaefkeuq nyaefsor nae taef-aer beuqlawr bae nmr-anr ma lawr. Nawmaf dzaq haw maqlaf laer naeqlaf de, aqnyir deuq de. Khawqmaeq maeq-aer mir-aer kuir jeq mya, jeq maqdzaq siq. Khawqmaeq maeq-aer nya lawr. Urcuf naeq arnav saqsaq-aer khawf maqsiq. Taqmya mya maqdawv-a lawq, urcuf-awr. Ghaq jeq ngar heumya nar. Gar bae nae ciqdanr byav ma-aer. Bijav lar. Nymr saqdeuf naqpav nymr ba dawv kuir te ma. Miqdzaq dzan nya nga laf. Heugar nae hawq ya mr nga-aer, hawq tser pyur meuq ngar maqyur laf lawr. Jaf maqjaf ler maqsiq nymr ya haw ngar iqnyir dawr. Bawrtsanq laer gar lar ngae tiqjawr-aq yawshaq nya lawr aerkhawf ni. Heulaer maqshaq dzaw nar aqkar nya taf. Teunav tser saqyanq jeq puq le ni tiqjawr lar aqduimaf lawr. Maqor coer lawr mirnae yashaq dzaw lawr. Saevdzae nae naqba nyiq pov daef-aer khoer nga. Naqba nyiq pov daef-aer uqcuf saef-anr nae. Paer saef-anr siq-a tiqpov. Jaf maqjaf-anr nga laer parya haw ngar iqnyir dawr. Gar nae ya mr taq nar byav nga. Aqyuif nyir dawr-eu gar bae nae, ngaq duq maqduq nga laer pov-euq gar ngaq duq tiqduq duq nga-aer ngar tsawrkhav nae bi haw aqyuif nyir dawr de. Ngaq duq duq ma tiqduq duq nga gar bae. Gar haw lawr, ngaq bae ni bae ngar, ngaq duq ni ba nae aqdzaq ngar tov nar saqpir saqloer nae. Hawq ni maeqlar laer mya aqyuif nyir dawr laf. Hawq ni arnav nar maeqlar gharduq mya. Dirnar yurcuf ni maeq yurcuf nmr laf dawr-eu jav nga lawr, arni teumya mya maqjav lawr. Heugar lofluf mar lawq gar bae nae. Uqshoe gha nga heu nar ngaq duq nar, ngaq duq laer pakur nae nymr ba saqpir saqloer nae laef dzaq ma-e. Tiqpov dzaq haw de jav-aer mya laer de haw de. Jav-ir dar mya. Keq ya bi saf nya siq. Nar ngaq duq-a. Dzaq ngar nymr tae nar. Aqnymr nar uqnyoer ni dzanr-aq-oer jaflar dar nga lawq heu nar hmqmaq. Bawrtsanq bawrdawr oe ngae tiqjawr hmqmaq maqjav nar heu yaqkanq heu nae lawr nyiq pav pav nae yawhuiq laer-eu lawr. Heu nae hmqmaq dzanr nya nga lawr aqyuif nyir deuq lawr. Hmqmaq kawf ni dzanr laer ciqdar kawf ni par dzanr laer ghae ma aqyuif nyir deuq lawr. Nymr ba tiqkawv lof par dzaq ma lawq aqnymr jav-aer dar mae nymr tae nar yadzaq dar nga de. Aqyuif nyir deuq laf arnyamaf nae dawq-eu aryaq-anr keuvlar sanr nga de. Haeq gar haw-ar ni bi hawsher haw ni. Arnav ngar jav-ar muiq taq hawsher nawr. Sher arnav jav-ar muiq-a nga laer sher. Pov bafka-ir tov nar. Arnav kuirlar paq-aer nga laer tiqpov par bi haw de. Heu nar jawrcoeq caf nga jawrcoeq caf-eu. Aer hawsher tiqpov. Mawr nga. Mawr nga lawr bi hawsher. Nga lof nga jaev laer laer caf nga nar. Par to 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 to. Par to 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 to. Hawq ni arnav ngar mr muiq taq. Aqloq hawq sher nawr sher nawr ur. Arnav ngar saf-ar muiq taq. Haqbawq sawr sawr jav nya-iq nyir daq hawq laer saf ngae tiqjawr lawr. Haqbawq heu lawr. Haqbawq yawsaf sawr keuv sawr keuv ghae lawr. Haeq laer kawv-anr nae. Marjawv ngar-e marjawv ngar-e. Hawq arnav ngar saf-ar muiq taq. Ur. Dzaq mar aqyuif nyir deuq lar. Arnav kuirlar paq nga sher nawr tiqpov dzaq sar jov-aer nya laer. Or, kuirlar. Nga lof nga jaev nga lof nga jaev aqsar dzaq haw laer maqdzaq haw laer ni aernaeq laf-ir mae de. Aqjeq jeq-anr nar paerduq paerlaer-anr saerpur arciv-anr saqpir pirjuq-anr saqdeuf naqpar. Aqloq hawq nae arnav saf-ar muiq maqsiq ngar aqyuif nyir deuq. Heu nar, heu nga aqyuif nyir deuq. Ur, nga duq nga duq arnav kuir-anr dzer sher nawr. Arcuf arciv dawr arcuf. Tov nar ngaq-anr video daeq nae ghaq-anr ni bidzaq ma lawr, tiqkawv lof dzaq ma lawr. Ngar nyiq ghaq lar lawr, iqnan lar lawr, video daeq tiq ghaq laer lawr. Lar tov nar nyir lar. Nar ngaq tav kawv nga lawq, heugar nuir heugar nuir. Heugar bae nae ngaq duq le ngaq duq sher nar. Marjawv marjawv aqnyir deuq. Ngaq duq ngaq duq. Aqnyir deuq nae haw aqjeq gui nga kuirlar paq-aer nga laq. Kuir le ma. Iqnan uqtsar pyur jur mya. Aerkhawf ni, haer geur kaqlar nae yadzanr dzaq ngae tiqjawr lawr laqkhaq yawqha caer nya. Aqyuif aqnyir deuq tiqdeuq nav noeq daef-a. Arlor irkanr dzawr-eu nymr paq-aer dzanr dzaq nya ngar nae aqdzanr lar lar saq nga laer lawr. Irkanr nae dzanr dzaq nar lawr taqma car baqya kaf lawr tov-aer maqya mir lawr tov-aer dzaqlaer lmqmr maqya. Laer arbawr nar smr maqya, arbawr lmqmr maqya mawr mir-a. Laer dzanr dzaq lar jeq gaq yawkuir mya nyiq le-awq. Kuir mya jeq hawq maeq maeq mir lawr. Tov nar tiqpov par dzaq-ar de ngamaf de. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqsur ghaq gar bawrtsanq-eu kaqlar nae uqnyoer dzanrdzaq-eu gar bae nae hawmawf nar lawr, hawbyawq nar khawf ni sanqbof bof laf lawq de arlawq. Iqnan nar nmr heulaer arsaq yasaq ngar de. Hawq tiqpov dzaq-ir aqyuif aqnyir deuq hawq yawduir mar maef-aer nya. Aqnymr ni smq mawr kuiq byanr ghaq lawq gar nan-anr hawq maqdzaq siq. Arlawq, jav ma. Dzaq sawq ma aqnyir deuq tov nar heu. Lavluiv nae, lavluiv nae ya of-ir nga. Iqnan nmr dzaqdaev ler mir-a. Miqdzaq tiqcuiv laer parya se mi ngar lawq. Dzaqdaev maeq-ar iqnan nmr.